Premiamo il secondo classificato, un grande poeta, Massimo, bel personaggio, eh? Un altro baffetto importante della poesia, Vincenzo Cerasuolo per la poesia Nu viaggio in do passato. Qua facciamo progetti per il passato, non per il futuro. Grande Vincenzo Cerasuolo. Non l'ho visto. Ecco. Questo uno per voi. Grazie. Troppo bella, Rocco ci facciamo una bella fotografia. Eccolo qua, il grande Raffaele Carpenuto. Ce l'ho, dopo ci fai anche l'autografo. Vincenzo Cerasuolo. Un viaggio in tuo passato. Tengo una stretta pietta e non sai ciò perché. Pare comune oggi può cadere. Un treno va veloce commovente, tutta la rete libera al momento. Si affaccia una finestra passata, tutti ricorda quando sono nato. Ma torna a mente pure un creatore che chiama forte la mamma di due scure. La mamma corre e dolce la carezza, non in sa quiete ma priezza. Un raggio di sole tra la finestra, l'allungo pizza rise e le fa festa. Guarda che è andata, ma con l'occhio amare, sta scena che per quasi familiare. Mica creatore come ha detto specchio, e che a santa già si è fatta vecchia. Chiacchiera a Luca, ma son io, son io! Tu piccolilla stai in mondo mia! E che la mamma, che la mamma mia, che me la sta per chiamata mia. Allunga mano per poter toccare, ma una ciucciata di favolare. O treno mai sta fermo in stazione, fornuto un viaggio, sente una canzone. Tutte le mamme si chiamano di figlia la sera, e chi stufesse coro ancora spera. O tempo che è passato ha fatto un ponte, la bocca niente, ma passata in fronte. Vincenzo, straordinario, grazie del libro, bella poesia. Ti tocca da vicino, è bellissimo, guarda chi ti presenta, cioè chi ti prende.